Ambai takuk tei bukuk song ang norokni KOK SANAI ENTERTAINMENT YouTube channel ini belai norok bagai nakungma korok tuwi faika norok o video no puilani simi pai thak jora nainan bagai kisa chaitokgwi hingke tini ang norok bagai o video tuwi faimani hingke omose lai thangnai April 22 tarik salmari o Jammu Kashmir tourist rok terrorist rok bai 26 jona kogwi bwthar rijak paikha abo belai kheno wanam singsa tei belai kheno kirma singsa takok tai boksong norabo social media ni bisinti rogo khana bai khana tei nukbai khana hingke o kok rokno tuino tini norong bagai o video tubui faimani pai thangnai April 22 tarik salmari o tourist rok Jammu Kashmir terrorist hakeba bolomborok bai bwthar jakmani 26 jona ha abono tui tabuk sini o 12 tha kotor belai kheno thungphlajak tei belai kheno tabuk tolasi cholilai tonkha Jammu Kashmir hingke o bwthar jaknai rok bahai ke bwthar jakha ha oborokno kisisa ang borokno sawi khanai o bwthanai rok wngkha terrorist rok hakeba Pakistani bolomborok rok borok jefru hamla khaina faifuru ha Hindu da Muslim da ba Buddhist da borok omo haike check khai se ha guli khlaio ha Hindu ka jisung saimano buirokni saga hongkai saga mathia rok kanjak haidiba tei kepal logo sindul puljak ha oborokno nainai se borok guli khlaio takok bukso belai kheno wanam singsa belai kheno abo selengma singsa baksaba ha kajek dorok ekdom ketal mas ma thuyako mas ma sayako ha a jagao beraina thangoi tini bwthar jagoi tongoikha abono wasugoi naikha hingke belai kheno kha khamani kok khaidiba asuk kajek dorok ketal ha salnai satnamsi wngkhuna phiaba tini o terrorist rok bai tini guli khlaioi tini boni langma tini sasui sijaka aboni bagino tini o 12 tha kotoro belai kheno tini ugrong laijak belai kheno tukhla laijak abo a Jammu Kashmir norabo nugui tongna abo belai krak kai tabuk tolasi solilai tongo a terrorist rok no tabuk rwtwgwi tongo boro tong ha borong tong thai boro borong cha thai boro bo jaga boro asroi khai tong byakni phai tong byakni phai hamla khai pai abo obono tuioi tabuk chini India ni phus kotor tabuk obono tui tabuk belai kheno ini rwtwglaimani belai kheno julum nglai tongha takok tei buksong tei o gothnan tuioi ha chini 12 tha kotorni chini montri bokrok prime minister tam hni saklai rikha abobo ang norokno kisa sawi khanai tabuk agini simi Pakistan bai chini India ha agreement khlaijak tui current halokni bagui phiaba tabuk chini 12 tha kotorni chini prime minister tabuk jeta Pakistan thajingo tui haikebo current thangai tongmani abono bepakno line tansui rikha tabuk tui bo thanglia current bo thanglia jan cholachol ha abo bebago tabuk finish bebakno tabuk stop immediately stop khai rikha takok dai buksong tabuk belai kheno chini India bai Pakistan halok sitra belai kheno tungphlajak ha belai kheno nanglai humano কোনো guarantee kri takok tei buksong tei Pakistani jara chini India o samung khai tongkhani rok romni tabuk job phanongthung gari chalongnai phungthung ba fuji phanongthung aborok bo bepakno boni deso phirogoi thangnani bagui chini 12 tha kotorni prime minister already
saklai jakha norok o India no yakarui thanglai sidi tei Pakistan no sini India ni borok tongnai rong bo saklai rikha norok bo phaibai sidi Pakistan no yakarui tabuk belai kheno kora kori takuk tai bukso belai kheno wanama siksa tabuk sini India bai Pakistan belai kheno tabuk choba kotor nangtui nangai phumanu haidiba yango ba asuk bwthar jakmani thungphlajak haidiba ha khamna joto no o India o joto borok no tini obono tui joto no tini joli lajak thamsi khalajak nanglai phunu mano kun kok kwrui kunu guarantee kwrui tawuk tei bukso ngai tei o bwthar jakmani ha khongno tui tini sini Bharat ha kotor ni sini Prime Minister sini Narendra Modi tang ni saka haidi kisa khanawi nalen मैं बहुत स्पष्ट शब्दों में कहना चाहता हूं, जिन्होंने ये हमला किया है उन आतंकियों को और इस हमले की साजिश रचने वालों को उनकी कल्पना से भी बड़ी सजा मिलेगी, सजा मिलकर के रहेगी। अब आतंकियों की बची खुची जमीन को भी मिट्टी में मिलाने का समय आ गया है। ke takuk tei bukso norok khana baikna sini Prime Minister tamni saka belai kheno bini khao bo solijak tei belai kheno thamsi kajak tini o terrorist dok bai 26 jona bwthar jakmani khongno tui sini Prime Minister belai kheno khadujak tei belai kheno bwkhao pura strong jak norok srai kheno khana o tamni saka o je khlainai rok no ha pura habai misiwi khinai ni samani norok srai kheno khana bai khana ke paithogo ang obono sanan musungo takuk tei bukso belai kheno jora hamya tamni hingke o molungkha paithak digi o thangui tongkha omoni bagui no tini oma hairok kirma singsa nana rokom rok nglai tongo kai omoni bagui no sungbo sini Tripura sarok sungbo sini o Tripura hao toma kosomni sarok bai tongmani ba sini thani bo attack tei nana rokom rok ongui manu jora angkha belai kheno hamya molungkha paithakni digi thangui tongkha kai aboni bagui no sini Tripura sarok thani bo o Tripura hao je kono phono ongui mano tamni hingke jeng sawi manthogo jeng sini o Tripura hao toma kosom rok bai sini Tripura sarok o ha amsuk communication khatma rok kwrui nana rokomni bisingtwi phano sini thani bo attack bwthalai mung tok thalai morok phai mano gabon bagui ang sanan musungo video ni paithago jotono sini Tripura sarok bo hustong baidi jotono thanchake tonglai baidi tei jotono kokborok saka tonglai baidi yapri baksake tonglai baidi takuk tei bukso obono norom thanio ani kwsarmung tei koimung tongnai tini video ang orono kholopka haina hai kwtal video norok bai malai phiwano norok sal brum no o channel bai kwrwngui tongdi ang norom bagui ha kok kaham rok tui phainai tei nana rokom desh bidesh rokni khoborok bo norom bagui ang tubui phainai tini bagui amsuk no jotono no khulum baika।